Helo a chroeso i bodlediad Rygbi Cymru, podlediad diwetha yn y rhestr sydd yn fi, Carwyn Harris a Iestyn Thomas. Iestyn, siwr i ti? Good diolch. Mae llawer o rygbi ni trafod, so edrych ymlaen am siarad amdano rygbi Cymru am y cwpl o funudau. Na, mae'n bod mwy un yna, ond Ond eitha fyr. right, gweld chi wythnos nesaf, hwyl fawr. Mae 4 gêm URC i siarad, mae gemau rhyngwladol i sôn amdano dy menywod, mae popeth yn ei sôn am, mae ymddeoliadau ti bod, ond ti moyn sôn amdano fe mewn 2 funud. So, fi'n dwlu glywed y 2 funud ti, os mae fe'n yn y dyfodiad ti. Na, fi ddim credu ffit o popeth mewn, ond gobeithio ni'n gallu redeg am mwy na cwbl o funudau, a roedd mae llawer i siarad amdano. Oes, mae llawer i siarad am. Cyn ni ddechrau, sôn y popeth, unrhyw beth diddorol dy ti dros penwythnos, o ti wedi gweld bach o, upset o fe? Ti'n credu ar y penwythnos, Pontypool yn erbyn Pontypridd? O dechrau tymor, falle fod yn bach o upset, ond ar ôl gweld fel nath Pontypool dechrau'r tymor, nhw wedi cael gemau rili dda yn erbyn Casnewydd am Merthyr. O'n i'n meddwl, falle os ydy gêm yn Hill Sardis, falle bod yn rhywbeth gwahanol, ond na, rhoi pob clod i Pontypool, nhw wedi chwarae rili dda. Oedd Pontypridd, falle, cwpl o camgymeriadau anisgwyl, un cais yn ymwedig, oedd un chwarae wedi drop o pel a wedyn cic ymlaen a wedyn mae fe'n cais yn ei meddwl fel. Hwna'n anffodus, ond oedd ceisio gwylio'r gêm gwych ar y laptop yr un pryd, ond oedd signal ddim yn gret lawr yna, so ni ddim wedi gweld llawer o hynna, wedyn nath y Pontypool a Pontypridd sgori llawer o ceisiau, so rhaid i fi ffocysu ar beth ni'n gwylio ar y ca. Wel, oedd llawer o geisiau y gêm gwych a Connacht. Ti'n moyn dechrau dy hwnna gan fod ti wedi setio fe lan nawr o'r 4 gêm URC ar y dros penwythnos. Ti'n moyn delio da'r hanner gyntaf neu'r ail hanner? Cos y cliché wrth gwrs, game of 2 halves yn Saesneg, game o 2 hanner, oedd gwych yn ofnadwy yn ystod y hanner gyntaf, yn dod nhw? Oedd Toby Booth wedi dweud ar ôl y gêm, oedd fel rabbits in headlights oedd beth wedi dweud, a mae fe'n gywir, herwydd oedd Colli'n Blade a Con wedi swytho allan o'r blocs, a nhw wedi 3 cais mewn hanner awr, a ni'n meddwl, reit, ar ôl roi lan dros 100 o bwyntiau mewn 2 gêm mas yn y werth yn y tymor diwetha, a ni'n meddwl mae hynny'n mynd i fod yn dydd hir dros ben i'r gwych, ond nath Colli'n sgori cyn hanner amser, a falle mae mwy momentum dyn nhw yr ail hanner, oedd Jack Welch yn dod ymlaen a chwarae dda, oedd Rhys Henry dod ymlaen a wedi gwneud job yn dda yn y sgrym, oedd y sgrym ar llinell wedi bod yn bach yn sigledig yn y hanner cyntaf, ond oedd ceisiau dy James Ratty a Rhys Davies wedyn, a mae gwych wedi dod nôl i gymryd y pwynt. A os rhywun wedi dweud wrtho fi ar ôl hanner awr fod y gwych yn cael pwynt allan o'r gêm na, ar ôl fod lawr gan 27 i ddim, bydd y cyfnogwr y gwych yn hapus iawn dyna. Fi'n falch ti wedi sôn am gyfweliad Toby Booth, oherwydd fi nath clipo fel lan ar gyfer social, so... Fi'n falch nes i sôn am hwnna, ond yn union, dyna beth nath o weid, oedd rabbit in the headlights, oedd gwych. O'n nhw'n cwmpo off taclau yn nhw yn y hanner gyntaf. Wrth gwrs, mae Mark Jones wedi dod mewn i reoli'r amddiffyn nawr, mae fe'n newydd ddod. Yfe problemau systemau oedd hwnna yn y hanner gyntaf? Ti'n credu ni problemau unigol? Yn fy marn i, o'n i'n gweld eitha lot o taclau yn cael ei fethu, ond yn meddwl ta problemau unigol o'n nhw yn hytrach na problemau tactegol, ond falle ti'n gweld yn gwahanol. Fi ddim yn siŵr i fod yn onest. Mae'r squads di mynd yn mor llai trwy gymryd y tymor diwetha, a mae Booth wedi dweud llawer o achosion fod
ddim llawer o cyfleon i'r tîm na yn ymarfer yn erbyn ei gilydd. Maen nhw wedi fod yn ymarfer efo tîm yr eraill fel Caerdydd, Dreigiau. Mae Booth wedi mynd nôl i Bath a ymarfer dyn nhw. So maen nhw wedi cael profiad yna o ymarfer efo tîm o'r eraill a falle gweld beth y systemau nhw yn mewn gêm ymarfer. A wrth gwrs, mae gêm ymarfer a gêm URC yn poles apart fel maen nhw'n dweud. A falle nhw wedi... Falle fy nhw ddim at the races, pardon the pun, herwydd mae sports ground yn hefyd the races the cwn, whoops. Ond fi'n credu falle fod y gêm cyntaf tymor, falle popeth ddim lan at cyflymder fel mae Booth ar Cwylch Moyn, ond gobeithio mae'r perfformiad yn ail hanner fel y benchmark na am gweddill tymor. Ie, mae hanner gyntaf, Colli'n yn sgorio hat-trick, o'n i'n meddwl, fel nes i sôn, bod e'n gallu bod hanner cant o bwyntiau ar un pryd, ond nes i sôn, mae Colli'n sgorio cais dda iawn, dwylo dda, wedyn mae fe'n curo i dyn un yn erbyn un, fel mae Colli'n gallu neud dyna dalent sydd da fe, mae fe wastad, os chi'n rhoi'r bel iddo fe, un yn erbyn un, 70-80% o'r amser, mae fe'n mynd i curo gwrthwynebydd. O'n i'n meddwl wedyn yr ail hanner nath y fainc nes i sôn am Rhys Henry gath ei ddiflanwad mawr iawn ar y gêm, nid mond yn helpu mas yn yr agweddau tyn, ond dwylo fe yn yr agweddau rhydd. O'n i'n meddwl bod e'n link play maen nhw'n gael fe, y pod na i ddechrau da fe, mae'n pas yn ôl ti i'w gefn e. A wrth gwrs, Jack Walsh wedi cael dylanwad mawr ar y gêm, oherwydd oedd yn digon teg i weid oedd Owen Williams heb cael ei gêm gorau, a ti'n gweld y cais mae Ruben Morgan Williams yn sgori. Oedd hi ar cyflymder Jack Walsh yn torri dacl, pas yn ôl ad tu fewn. O'n i'n meddwl bod y gwylch yn edrych gymryd yn well, mae rhaid weid, oedd hi'n gêm o 2 hanner, a rhywbeth sa'n credu oedd llawer o bobl wedi sôn amdano yn ystod y gêm, oedd y tywydd. A mae wastad yn chwarae ran yn Connacht, ond oherwydd oedd e ddim yn glawio, oedd pawb yn gweud, mae fe'n iawn, mae fe'n perffaith. Ond, oedd e gwynt cryf, oedd e'n erbyn y gwylch yn hanner cyntaf, ail hanner nath nhw gwella. Oedd e jyst yn siom bod nhw ddim yn agosach, oherwydd allan nhw wedi gwneud gêm reit dda ar fe, allan nhw wedi cymryd 2 bwynt o'r gêm. A fel, ti'n sôn am y cyfweliad nath Toby Booth gweud, fi'n credu y llinell ola, mae fe'n gweud yn ystod y cyfweliad yw, I think we may rue this. Oedd e'n sôn falle bydden nhw'n dyfaru eu perfformiad yn yr hanner gyntaf oherwydd pa mor agos dethon nhw yn yr ail hanner, a falle allan nhw wedi ennill y gêm yn y gyfanrwydd os nhw wedi dod mas a, wel, chwarae 2 hanner o rygbi, ond sôn am 2 hanner o rygbi, sy'n credu bod un o'r rhanbarthau wedi chwarae 2 ranner o rygbi yr penwythnos yma, sy'n siŵr amdano ti, Estyn. Wel, i fod yn onest, o edrych nôl, mae 2 cic mae Owen Williams di roi a mae di mynd dyr gwynt. Mae nhw wedi costo pwynt i'r gwylch a mae fe'n really anffodus, herwydd falle gwylio fe ar y pryd i'n meddwl, right, mae fe'n just yn anffodus, mae fe'n lwcus. A wedyn edrych nôl, mae fel, mae pwynt i colli fyna, ond a fe mae Booth di dweud, it might rue that chance, a mae falle, ar y diwedd y tymor, mae fe'n mynd i fod yn gywir, ond mae fe'n mynd i fod yn anodd iawn i'r pob rhanbarthau yn ystod y tymor hyn. Ie, wel, un rhanbarth nath ffindo fe'n anodd iawn, oedd y Scarlett mas yn De Affrica yn y WRRAP Bulls. Oedd e'n perfformiad... Mae fe'n anodd i weid bod e'n perfformiad wael oherwydd ni'n gwybod beth sy'n digwydd mas yn De Affrica. Mae tîm gryf da'r Bulls. Ti'n sôn am, wrth gwrs, sim chwaraewyr o De Affrica di dod nôl, ond dal dan nhw'n notiau Coetzee Elry Lowe fel 5-6-7. Mae hwnna'n cryf iawn. A yn erbyn y Scarlett nath nhw ddangos pam maen nhw yn cael ei ystyried fyd un o ffefrynnau ar gyfer eleni efallai, a Scarlett ar y llaw arall, ar wylodd y tabl nawr ar ddiwedd wythnos gyntaf URC. Ie, fel ti'n dweud, mae dim ond cwpl o chwaraewyr De Affrica dy'r
Bulls, mae dy ti Leandra, a wedyn mae Cyn y Moody na hefyd. So, os chi'n addo nhw mewn fel rhywun fel Colli'n neu Eric Lowe, Nodgen neu'r bachwr Grobler, fi credu mae enw e. A fi'n meddwl fe wedi chwarae dda dros penwythnos, a mae Bulls yn edrych yn tîm gryf iawn. Mae chwaraewyr i ffwrdd y Springboks, maen nhw dal yn edrych yn gryf yn ymwedig yn y pac, a fi'n credu nhw wedi... Oedd yna beth yw'r ffocws nhw dros y cwpl y tymorau diwetha, a fi credu maen nhw eisiau rhoi bach mwy yn ymysodol, fel gwych mewn rai y degau. Felly mae pac na, a wedyn mae jyst angen mwy ymysodol gyda'r dwylo yn y pel, a fi credu mae'r Scarlets di colli'r battle yn y pac, a gêm cico hefyd, felly rhy bell, a mae'r altitude yn mynd i helpu chi dy pellter, a felly mae'r Bulls yn gwybod fel i cico yn mwy cyffyrddus na'r beth mae Scarlets, oherwydd maen nhw wedi trefili mor gymaint i'r dechrau tymor, ond roedd cwpl o perfformiadau dda, wrth gwrs nath Team Plumtree sgori cwpl o ceisau, oedd nath Tom Rogers wneud tackle wych yn y hanner cynta, ni'n meddwl yn gais, ond oedd e ddim ar ôl gwylio fe nôl unwaith eto, a wedyn oedd Joe Roberts di chwarae'n dda hefyd, ni wedi gweld yn ryngwladol dros y haf, a mae fe wedi dod nôl i'r rhanbarth a chwarae dda. Ie, falch gweld fe nôl i fod yn onest. Mae'n mynd i fod yn frwydr ddiddorol da'r canolwyr Scarlett eleni wrth gwrs. Ti'n sôn am cyd nath Ioan Lloyd diweddu lan ware, ni lle fyna neu cefnod, ond ni ddim yn siŵr actually rhan o'r amser lle oedd e'n ware, ond dyna sy'n mae Ioan Lloyd yn ware efe. Mae'n mynd i fod yn frwydr diddorol rhwng Joe Roberts, Jonathan Davies, Scott Williams, Johnny Williams, Ioan Nicholas, Eddie James wrth gwrs, mae cwpl arall fi'n siŵr fi heb enwi. Mae'n mynd i fod yn diddorol i wybod pwy mae Peel yn dewis fel dewis cyntaf gael e. Falle maen nhw'n meddwl amdano rhan fwy o'r chwaraewyr na fel canolwr mewnol nawr. Sa'n siŵr beth nhw'n meddwl am Foxy Jonathan Davies o hyn ymlaen, falle oherwydd mae fe'n mynd hun, falle maen nhw'n mynd i symud e mewn, ond Joe Roberts mae fe'n dalentog iawn, nes i weld yn ystod y haf, a falch weld e'n wared dda yn ogystal â Plumtree. Ond ie, fel nes i sôn, oedd e'n brwydr rhy bell i'r Scarlett, oedd pawb yn disgwyl e. Mae fe wastad yn siomedig i weld perfformiad lle chi'n gweld record o bwyntiau yn erbyn chi, ond yn ei gyfanrwydd nid wythnos ma neu wythnos nesaf sy'n mynd i, wythnos diwetha neu wythnos ma sy'n mynd i ddewis os mae Scarlett yn cael blwyddyn dda neu na. Mae fe'n mynd i fod yr wythnosau pryd maen nhw'n chwarae gytre yn erbyn tîmoedd fel Caeredin neu Glasgow neu Connacht a tîmoedd fel na os maen nhw'n wara nhw. Os maen nhw'n cael y cyfleiroedd i ennill y gemau naw, wedyn mae cyfle yn erbyn De Africa mas na, mae fe'n mynd i fod yn anodd iawn i unrhyw tîm. A hyd yn enwedig tîm sydd heb chwaraewyr rhyngwladol, sydd wedi cael anafiadau. Ti'n sôn am yr anafiadau ddim mas y Cymru, mae boes fel Samson Lee, Steph Evans, Dan Jones, yn nhw ddim ond gallu wara. So, oedd lot o anafiadau dar Scarlett, a hyd yn oed chwaraewyr yn cael ei danfon mewn fel Hardy a Archie Hughes, heb lawer o rybydd. I nhw, wythnos ma, mae fe'n bod i fod yn brawf anodd iawn eto, ynddo fe? Ie, odi. Dyna beth mae'r tîm o De Africa yn mynd i roi i'r cyngrair. Un gym chi chwarae Bulls, a wedyn yr wythnos nesaf chi chwarae Stormers, so wedi mynd i rownd terfynol blwyddyn diwetha, a ni'n meddwl, mae'n mynd i fod yn gêm anodd dros ben i Scarlett, a fi credu, just aros mewn os chi gallu aros mewn y gêm, falle dwi'n pwynt neu ddau o De Africa, wedyn really ffocysu ar y gêm y catre. Fel ti wedi dweud, gêm yn erbyn y tîmoedd fel y dwy o'r Alban, Caeredin a Glasgow, falle Connacht, a wedyn yn enwedig y gêmau catre, wel, y gêmau derby, maen nhw'n chwarae Caerdydd mewn cwpl o wythnosau, a mae hynny'n mynd i fod yn gêm mawr i Peel, herwydd os maen nhw ddim yn ennill hwnna, mae 3 gêm mewn,
okay, mae 2 allan yn De Affrica, ond mae 3 gêm dy ti ddim di ennill, a mae wedi bod yn anodd iawn i ymateb nôl a dringo lan y tabl, a mae fe'n anodd dros ben ar ôl colli cwpl o gemau i ddechrau tymor, a falle mae'r carfan yn edrych mwy depleted, ond mae'r chryw rhyngwladol yn dod nôl. So, gan i weld, mae fe'n anodd mynd allan i De Affrica ar unrhyw adeg, a'n ymwedig ar dechrau tymor, be mae'r chryw rhyngwladol ddim na. So, fi ddim siŵr os mae fel fair reflection ar y Scarlets. Falle mewn cwpl o wythnosoedd, falle ni'n gweld tîm mwy well herwydd mae chryw yn dod nôl. Ie, well i ni sôn am De Affrica yn fwy nawr, fi'n credu, bod Cymru ddim yn gwpan y byd sydd yn brifo fi dal. Be nes ti o'r rwy'n ti gynderfynol oedd yn gwpan y byd, oedd pobl yn sôn bod y gêm na rhwng Zeland Newydd a'r Ariannin bach o no contest, ond oedd y gêm arall yn, wel, fel maen nhw'n gweud, test match, rhwng Lloegr a De Affrica. Be nes ti o'r perfformiad rhwng y 2 dîm, a yn ymwedig perfformiad De Affrica, nhw ddim di chwarae mor dda, ni wedi gweld mor belled yn ystod y twrnament, o'n nhw? Oedd, yn anffodus, ni wedi rhoi llawr o clod i Lloegr fan hyn, oherwydd o'n nhw wedi chwarae really dda, a fod ar ôl y gêm cyntaf yn erbyn Ariannin, ond oedd nath fod cico popeth, a oedd falle ar y pryd nath Farrell dod nôl mewn, oedd pobl yn dweud, fel, dyle fe jyst aros dy ffod, a falle rhoi Farrell ar y fainc, os mae angen newid, falle nid newid ar ôl 60, ond mae Farrell wedi dod mewn, a mae wedi chwarae'n wych, a ni wedi gweld hwnna ar y penwythnos. A oedd cwpl o degau ble nath De Affrica wneud cwpl o camgymeriadau sili, oedd Leboc di wneud cwpl o cicau wael, oedd y Rein nath di wneud un neu 2 cic wael, a maen nhw'n dod mas o'r tîm, maen nhw'n wneud newid, a wedyn mae Faf de Clare a Andre Pollard dod mewn, a ti'n gallu gweld mae fe'n gêm gwahanol, herwydd mae mwy profiad yn nhw mewn gemau tin, fel mae dim offens i Mani Leboc, fi'n fan fawr o fe, ond falle mewn tywydd fel yna, y tywydd ddim yn wych, ond falle mae fe'n i ffindo fe'n anodd, yn ymwedig mewn gêm mor fawr, fel rhywun cynderfynol cwpan y byd, ond nath Pollard dod mewn, a the kick na ar y diwedd yn wych. O'n i'n meddwl, falle nath mynd i'r cornel a defnyddio'r sgarmes, ond oedd y kick na'n mor wych, oedd wedi gallu treulio cwpl mwy o meters na hefyd, a falle hyd yn oed... Falle milltir, roedd. Ie, yn union, dyna pam mae De Affrica yn sôn taw tîm ma'n well na tîm 4 mlynedd yn ôl, yw oherwydd cryfder y fainc a cryfder y carfan. Ni wedi gweld Pollard yn hedfan mewn i ware, ni heb weld o Caniam, mae fe wedi hedfan mewn fyd. A chi chi'n gallu dod ban, mae bom sgwrt dyn nhw wrth gwrs, mae'n chwaraewyr da, nhw fel Ox and Che i ddod bant o'r fainc a i gael dynalwad enfawr ar y gêm, a Vincent Koch fe'n lathon nhw yn y sgrym. Ond dylanwad Pollard oedd y cicio yna a'i gryfder y cico at y pist. Siom i Loegr, nath nhw perfformio'n dda, siŵr o fod perfformio'r gorau nhw y twrnament mor belled. Nath De Affrica helpu nhw drwy cico i Freddie Stewart, a fi'n credu bod y cefnog o Cymru wedi weld pa mor lliog ydy o yn yr awyr, paid cico i Freddie Stewart, dyle fod y peth dyle pawb weid o gwmpas y byd fi'n credu, ond mae fe mor dda yn yr awyr a gath y ddylanwad enfawr ar y gêm. Ond ie, i fod yn onest, siom i Loegr, ond ie, fi'n credu bod nhw ddim... Bydde fe wedi bod yn sioc enfawr os o'n nhw wedi cyrraedd y rownd derfynol. Fi'n credu i Loegr, mae rhaid yn nhw gymryd hwn fel maen nhw wedi
llwyddo i gyrraedd yr ymgynderfynol, pryd y pobl ddim yn meddwl bydden nhw, a hefyd perfformio'n dda iawn yn yr ymgynderfynol. Gobeithio iddyn nhw, maen nhw gallu curo ariannau ar gyfer y safle 3 a 4. Ond y gêm fawr wedyn, Sela Newydd yn erbyn De Affrica, wyt ti wedi newid y feddwl di ar ôl weld perfformiad De Affrica ynglyn â pwy sy'n mynd i ennill y rownd ynfynol? Fi ddim siŵr os fi wedi gwneud meddwl fi lan eto. Hyd yn oed mae Frank di fod allan am dros wythnos. Fi ddal ddim yn siŵr. Fi'n edrych mlaen i gweld Damien Penaud dod allan o dim byd, a jyst ennill cwpan y byd o dim byd. Ond mae fe'n anodd. Herwydd y ddwy gêm nhw wedi chwarae yn y haf, mae fe'n mor gwahanol. Herwydd nath Sela Newydd ennill yn catre, wedyn yn y gêm na yn Twickenham, ble nath y bocs ennill gan llawer, a fi ddim credu mae'r canlyniad yn mynd i fod mor bell. Mae'n mynd i fod yn gêm gyffroes, mae'n mynd i fod yn gêm wych. Ond na i dal stico'r Springboks just oherwydd y cryfder yn y pac, a fi ddim siŵr os mae Seland Newydd dy'r faint i dod mlaen yr un peth na'r Springboks, ond mae'n All Blacks yn All Blacks, ni ddim gallu cyfri nhw mas, oherwydd mae'n mor dda, fel ni wedi gweld yn y gêm nhw yn erbyn Ariannin, mae Checa wedi gwneud job yn dda yn nhw, a maen nhw dal wedi colli gan 40 pwynt, ni'n meddwl, wel, mae'n anffodus, ond fi credu mae'r Springboks just mynd i ennill na. Ie, fi'n credu ti'n gwneud pwynt dda iawn am beth i'r fainc fyna, herwydd heb law am 1-2, byddwn i ddim gweud bod y fainc cryfad ar Sela Newydd, sy'n sôn, wrth gwrs, mae un o'r ail rhain mynd i fod na rhwng Scott Barrett, y Brodie Talek a Sam Whitelock. Un yn nhw siŵr o fod mynd i fod ar y fainc, maen nhw'n chwaraewyr cryf, Damien McKenzie fyd, ond heb law am ni, mae chwaraewyr fel Philly Christie sy'n eitha amrofiadol yn y lefel rhyngwladol. Mae Anton Linnet Bawr yn gallu cael dylanwad mawr ar y gêm os mae fe ar y fainc. Ond i fi wedi dweud Affrica, fi'n meddwl bydd yn agosach na ni'n meddwl, ond mae gêm agos yn gweithio o blaid Affrica fi'n meddwl, oherwydd cryfyd yr fainc nhw, oherwydd maen nhw'n gallu ennill ciciau cosp, fel maen nhw moyn oddi ar y fainc o'r reng mlaen yma. Mae fe fel, nawr ni moyn ennill y ciciau cosp, dawn ni Box and Shea a Vincent Koch mlaen i ennill cic cosp a Pollard yn cicio fe trwyddo. Bydd yn diddorol i weld os mae De Affrica yn dewis Liboc i ddechrau, neu maen nhw'n mynd ar gyfer Pollard. Fi'n credu if nhw am Liboc, wneud yr un peth to, oherwydd mae wedi gweithio mor dda i nhw mor belled fel nath Anscombe a Bigger weithio i Gymru a cwbl o flynyddoedd yn ôl, ond gêm agos iawn fi'n siŵr. Sôn am Sela Newydd, wrth gwrs, mae Cymru yn wario Sela Newydd yn y twrnament WXV, y menywod nawr. Gyda nhw perfformiad, mae'n anodd i weid amdano perfformiad nhw yn erbyn Canada, colli nhw o 42 pwynt i 22. Iestyn, o ti lan am 3 o'r gloch y bore fel fi yn gwylio menywod yn wario mas yn Sela Newydd? Na'n ffodus ni ddim, ni'n mwynhau cwsg i gormod, a yn ffodus ni ffili cofio llawer o'r highlights ni wedi gweld nawr, so whoops. Ond mae'r tournament i gyd yn mynd i fod yn anodd i Cymru yn anffodus, herwydd mae'r profiad na chwaraewyr y tîm fawr fel Lloegr, Ffrainc a Canada i fod yn onest. Maen nhw'n gyd falle lefel mae Cymru mynd i fod mewn cwpl o flynyddau, gobeithio, mwy gyflym falle blwyddyn y ddwy, ond mae'r gêm yma mynd i fod yn anodd, ond wedyn yn Seland Newydd, mae'r gêm yn y penwythnos mynd i fod yn anodd iawn, a gobeithio mae mynd i fod yn falle mwy agos, herwydd ni wedi gweld Seland Newydd, ni wedi colli Ffrainc yn y penwythnos, a perfformiad da gan Ffrainc, a gobeithio mae tîm mynd i fod lan yn gynnar. Fyd mae fe'n 4 o'r gloch eto yn y bore. So, gobeithio na i roi y lam o'n penwythnos hyn, falle na i gwylio fe. Ond, mae'n mynd i fod yn anodd trwy gyda'r tournament, mae tîm yn mor dda yna.
a mae'n mynd i fod yn profiad dda i'r carfan i gyd, fod falle maen nhw ddim wedi cael canlyniadau yn syth. Mae'r profiad yna o chwarae tîm mor dda yn mynd i fod yn wych i nhw, a mae fe'n fel building block i fel maen nhw'n mynd i datblygu i'r lefel nesaf. Ie, fi'n gwybod cytuno, ambell i berson wedi bod yn sôn falle dylai Cymru fod yn y WXV2 a bydd fwy o gyfle i nhw ennill, ond maen nhw wedi curo tîmoedd fel yr Eidal, yr Alban o'r blaen a Africa. Dim byd i newid o fod yn y twrnament yna. Maen nhw'n heiddi lle yn y twrnament WXV1. Nath nhw performio'n dda yn yr hanner gyntaf yn erbyn Canada fel y fy'n sôn. Cais rili dda gan Carys Phillips oedd i wrth y lein 5 metr mas, front peel maen nhw'n gael ei fe'n Saesneg, lle dath e'n mlaen a nôl i'r bachwr. Nath Carys sgori yn y gornel, cais da gan George Erfers rhwng gipiad. A rwy'n i'n meddwl bod Cymru yn yr hanner gyntaf, fi'n credu 21-17 o fe han amser. Maen nhw wedi brwydro nôl pryd bynnag oedd Canada wedi sgori. Ond yn yr ail hanner tynnodd Canada i ffwrdd bach, gath Cymru, oedd Cymru yn ffindo fe'n anodd i cael mas o dwy o hyn gen eu hunain. Mae hwnna wedi bod yn broblem hanesyddol mae Cymru wedi cael. A o'n i'n meddwl bod Canada wedi rhoi llawer o bwysau ar Gymru, yn ymwedig yn yr agweddau tyn, a bydd yna'n achosi bryder fi'n siŵr i Owen Cunningham, oherwydd mae Cymru yn pwysleisio'r agweddau yna, yn wedig y sgrym lle maen nhw wedi bod mor alluog. Ti'n sôn am chwaraewyr o safon uwch, falle, un chwaraewr oedd y gêm, chwaraewr y gêm oedd Sophie de Goody, oedd hi'n anhygoel, oedd hi'n cico popeth, mae'n wythwr ond cico at y pist a cico popeth. Roedd ei cais fyd, oedd hi'n anhygoel ar y dydd. O'n i'n meddwl, oedd hi'n brofiad dda i Gymru, a oedd feddwl bod, fi'n credu oedd tair o nhw oedd yn chwarae, maen nhw wedi colli y cytundebau oherwydd yr sefyllfa da Caer Wrangon, Worcester. O'n i'n meddwl bod nhw wedi perfformio'n anhygol. Carys Phillips ac Alex Calendar, dwy o nhw wedi sgori ceisiau, a yn gyfan gwbl o'n i'n meddwl bod Alex Calendar yn wych yn y gêm. O'n i bach yn siomedig da'r canlyniad. Fi'n credu oedd Canada yn gêm o'n i'n gobeithio bydd y Cymru'n agos iawn ato. 20 o bwyntiau mae hwnna ddim mor agos o'n i'n gobeithio o fewn 10 pwynt. Ond fi'n credu'r gêm fawr i Gymru yw, newn ni ware Zela Newydd yn wythnos nesaf yn erbyn Australia, gêm lle nath Elin Snow sylweud dylai Cymru wedi curo Australia yng Nghwpan y Byd. Mae'n gêm enfawr i Gymru. Os maen nhw'n gallu curo Australia, falle cyrraedd 5 yn y byd. Mae hwnna'n dangos twf yn y tîm, a lle a maen nhw'n gallu rhoi stamp fel pe bai a weid, ni yw'r tîm nesaf ar y rhyng nesaf. Ni wedi curo yr Unol Daleithiau dros y ha, ni wedi curo, os ni'n gallu curo Australia, wedyn mae'n dangos twf hyd at gobeithio yn y dyfodol, curo tîm fel Zela Newydd a Canada, ond Zela Newydd fi'n credu penwythnos ma, mae mynd i bod yn step bach anodd i Gymru. Sa'n gweld y fuddugoliaeth yna fel nes i sôn, nath Zela Newydd colli Ffrainc. Ond fi'n edrych ymlaen i weld wrth gwrs, Zela Newydd, a chwaraewydd fel Ruby Tui a Portia Woodman. Portia Woodman, fel mae pawb wedi bod yn atgoffa ni, a dylen nhw. Hi sydd wedi sgori mwy o geisiau yn Cwpan y Byd erioed, bod, mewn un Cwpan y Byd yn ei weid, a mae gobeith da Will Jordan wneud yn y gêm dynol. Nath hi sgori, fi'n credu, 8 cais mewn un gêm neu rhywbeth fel yna? Fi'n credu dyna ni wedi edrych ar-lein, 8 cais mewn un gêm. Ond mae Jordan llawer o geisiau ar nos Sadwrn i ceisio bydd i'r record na. Pob lwc iddo. Sa'n credu mae fe'n mynd i, ond fel fi'n sôn, brofiad fawr i Gymru ar y penwythnos. Pob lwc i chwaraewyr fel Nel Metcalf, yn gyrru mae hi'n dechrau am y tro cyntaf. Mae Owen Cunningham wedi newid y tîm bach, rhoi bach o brofiad i chwaraewyr wahanol, Hannah Bluck yn y canol ac yn y blaen. Bydd e'n brawf mawr. Bydd i lan yn gweithio ar y gêm, so solidarity fel pe bai, da chi. Dyna unrhyw sy'n gwylio, ond pob lwc i Gymru ar y penwythnos, fi'n credu, mae
Mae fe'n cyfle i raidd i nhw perfformio a dangos beth maen nhw'n gallu gwneud yn erbyn un o tîm o gorau y byd. Newn ni symud nôl i USC felly nawr. Ni jyst sôn am rhoi tîm o gorau'r byd. A fi moyn gweud 4 tîm gwael o'r penwythnos, so falle mae hwnna bach yn anheg, ond oedd Caerdydd yn dda iawn yn y rhan y gyntaf, na i weid. Ond yn wych yn y rhan y gyntaf. Fi just moyn dweud, mae Leinster o dan 3 ranbarth. Ie. Mae'n gwybod bod dim ond rhwng dyn, ond mae fe ddim yn 4 tîm wael, herwydd mae Leinster o dan 3 o nhw. A mae Zebra yn ar ben pob ranbarth ar y foment. Wel, nhw bron i bydd i Ulster, so mae'n diddorol iawn ar ôl un rownd yn y URC. A fi'n gobeithio mae fe'n gallu cadw fel hyn, dy'r tabl fod yn mor wahanol, beth ni gyd yn wel, ac ni gyd yn gwybod mae fe Leinster yn mynd i fod ar top o'r brig, ond gobeithio mae fe gallu newid rhyw ffordd, ond fi ddim siŵr fel, herwydd mae llawer o chwaraewyr Leinster dy'r Iwerddon, a maen nhw'n mynd i fod yn arodd i mynd o'n ôl mewn dy'r 4 tîm mas yna. Ond ie, nôl i Caerdydd, a wel, hanner cynta yn dda iawn, oedd pobl yn dweud bod Bent yn mynd i roi nhw gêm, ond nhw ddim. A wedyn nath Casey sgori cyn y hanner, ni'n meddwl, right, falle mae'n mynd i fod yn gêm ar nawr, ond falle na'r Caerdydd yn ennill, falle bach o blip, ond ie, nath yn ail hanner anodd i Caerdydd. Ni ddim gallu rhoi fel pinpoint ar ble nath e'n mynd yn anghywir. Bod, of gwrs, mae'r cynnig coch oer i Cion Parker ar y ddiwedd. Mae hwnna'n mynd i fod yn darleuon, ond Albanos di sgori cais wych o'r box, o box kick na, a mae fe'n wych o'r nadw. Ni'n meddwl Camonet i chwarae dda fel cefnwr, ond mae Albanos i wneud job yn wych fan'na i sgori cais na. A mae hwnna'n newid y gêm rhyw fath. Mae'r ffydd dy'r tîm oedd Italian, fi'n ngofio beth yw Eidaleg, ie. Mae'r pen ddim yn gweithio yno, ond mae pobl yn dweud fod tîm yna yn redeg o pellter a nhw'n wneud ceisiau wych o 80 metr, ond ni gweld fod Bendon yn cico'n dda hefyd dros penwythnos, a dylen ni gyd fod yn eitha worried dyna, herwydd ni gyd yn gwybod fel tîm o'r cyffroes i wylio, ond falle maen nhw gallu mynd nôl i'r game box a chwarae styl gwahanol i siwto'r beth sy'n digwydd yn y gêm, a credu nath dyla mynd yn wael i Caerdydd. Credu falle o'r chwarae mewn sefleoedd dylen nhw jyst i roi'r pel i'r trod a gobeithio ennill mewn o tir. Ie, ti wedi gweud yn eitha dda fyna, i fod yn onest. O'n i'n sôn amdano fe y podcast dydd, a creu oedd moment, fi'n anghytuno gyda ti, fi'n credu oedd moment lle gath Tanis dy Bia 5 munud really sal. Ti'n sôn am y cais Albanos, fe sbyw'r un o dan y bel, falle dyle fe wedi tynnu nôl a mynd am y dacl o feddwl, oedd e wedi mynd am y bel, oedd e heb gael y bel, a wedyn o cais yn cael ei sgori, a wedyn mae fe'n cico bel mas ar ei ffen. A o'n i'n synnu oedd e heb cael ei dynnu oddi wrth y caf yna, o feddwl bod rhywun fel Arwyl Robson ar y fainc. Wrth gwrs, nath Tanis chwarae'n wych yn ystod y hanner gyntaf, oedd e'n anhygoel, nath e roi bas mewn ar gyfer Ellis Bevan yn sgori mewn y cornel, a nath reoli'r gêm, ond yn yr ail hanner, fel ti'n sôn, oedd Benetton wedi cael fwy o reolaeth o'r gêm, da Anduren cyn o Frister o wario fel mewnwr, oedd e'n anhygoel ar y dydd, dau cico box fel ti'n sôn. O'n i bach di siomi da Caerdydd yn yr ail hanner, rhaid i mi gyfaddau, oherwydd o'n nhw mor gryf yn y hanner cyntaf, o'n nhw wedi dominyddu'r gêm, o'n nhw ddim yn edrych fel o'n nhw'n rhoi ceisiau i ffwrdd, fyd oedd yr amddiffyn yn dda,
hyd yn oed yn yr ail hanner. A nhw'n dominyddu'r agweddau tyn yn yr hanner cyntaf. A wedyn, ydyn nhw'n llwy'r cwpla wneud hynny. Oedd e fel bod nhw'n meddwl bod y gêm di cwpla a just dechrau rhoi cicio chosg i ffwrdd. Ti'n sôn am y dacl nad ac yn Colli'n Parker, wrth gwrs, mae hwnna'n mynd i bod y foment fawr mae pawb yn ei sôn amdano, ond nath Caerdydd colli hwnna, y gêm yna ymhell cyn ni. I fod yn onest, o'n i'n teimlo fod y gêm na'n debyg iawn i gêm Cymru yn erbyn Ariannin yn ystod y cwpan y byd, lle nath Caerdydd rhoi llygedyn o obeth i Benetton ar ddiwedd y hanner gyntaf, fel nath Cymru yn erbyn Ariannin, a dath Benetton trwyddo yn y diwedd. A siom fawr i Gaerdydd oherwydd hwnna'n gêm yn fy marn ni, dylen nhw di ennill. A gêm, ti'n sôn am y flwyddyn gyfan, oedd hwnna'n cyfle eiraidd yn erbyn tîm Benetton, oedd dim dy llawer o'i chwaraewyr rhyngwladol i gymryd scalp fel pe bai bron y bod, a cymryd fuddugoliaeth lle wythnos nesa neu wythnos ar ôl pryd mae'r Eidelwyr gyd nôl, y chwaraewyr rhyngwladol, sori, gyd nôl i Benetton, bydde fe'n gêm anodd iawn. Ond, ynglyn â'r cerdyn coch, sa'n cael ni angen sôn amdano fe gormod, oedd yn amlwg cerdyn coch, yn amlwg tacl wael. Ond geiriau Liam Belcher, mae rhaid i, gobeithio bod y chwaraewyr yn cael o gwmpas oherwydd ei gêm gyntaf dros y rhan fath o dde, oedd e ddim wedi ceisio wneud hynny. A fi'n teimlo'n siom fawr iddo fe yn bersonol, fi'n siŵr bod e'n cael wythnos anodd iawn a gobeithio bod e'n iawn. Wel, o'n i fi sôn yn gynnod y gweithgan bod y ciciad o Owen Williams yn di colli nhw pwynt, ond mae dybiad di wneud Owen Farrell a di cymryd ei amser dy'r cic hanner. A ti'n edrych ar y gêm ar y pryd, 19.10, ti'n meddwl, falle mae nhw ddim mynd i effeithio pethau, ond edrych ar ôl y gêm di cwpla, mae Caerdydd di colli gan bwynt, a os mae dybiad falle mwy gloi cymryd y cic na, mae'r canlyniad yn wahanol iawn. Oedd hwnna'n foment fawr o feddwl amdano, mae fe'n atgoffa fi o gêm Ffrainc lle mae Thomas Ramos yn cael ei gicti charge lawr, ti'n mo? Os mae fe'n mae'n gic hwnna, falle mae fe'n gêm gwbl wahanol. Siom fawr i Caerdydd, a wedi credu oedd hwnna'n, gyfle eiraidd iddyn nhw. Y dreigiau, copy and paste yma, rhywun peth i ddweud bron o bod. Rhaid i ni tynnu rhoi geiriau allan a newid Fi'n credu mae copy and paste yn syniad dda, ond mae Ben Healy wedi dod mewn dy Caeredin yn mynd i wneud job yn dda. O'n i'n hoff iawn o Ben Felicott fel mewnwr. Fi'n credu mae fe'n talent wych. Mae fe'n nac o sgwr i ceisiau, ddim siŵr pam, ond pob tro fi'n gwylio Caeredin ar y teli, mae fe wastad na. Mae fe wastad dod lan na falle sgwri 1 neu 2. Mae fe wastad yn sgwri, fi ddim siŵr pam, ond mae fe'n dechrau, mae fe'n anodd i dreigiau, herwydd mae llawr yn dweud bod falle mynd i'n ffordd mwy dda, herwydd y problemau ariannol, dy'r budget cuts a mae pobl yn used to dy'r budget falle llai i cymaru'r rhanbarth eraill. A nhw wedi dechrau'n rili dda, oedd cais eitha dda dy Tomkinson i ddechrau ar ôl munud. A ni'n meddwl, mae nhw'n dechrau dda i dreigiau, a wedyn mae Corey Bolden i sgwri, meddwl, 14 pwynt i ddim, a maen nhw'n edrych yn gyffyrddus. A mae 2 adeg yn yr ail hanner, pryd mae Healy wedi cico cwpl o kick-gosps, a mae dreigiau y gosp yn y 22, a maen nhw'n mynd i'r cornel. A ni'n meddwl, dylid chi cymryd y pwyntiau sy'n na. Oherwydd, o'n nhw'n wedi sgwri 2 cais. Os nhw wedi sgwri 3, falle mae dadlen na, herwydd, maen nhw'n moyn mynd am y pwynt bonus i sicrhau maen nhw'n dwyn rhywbeth, ond dim ond 2 cais nhw wedi sgwri, a ni'n meddwl, dylid cico'r pwyntiau, mae Kai Evans, mae fe'n cico'r dda, a mae fe ddim mynd i cael dydd
wan a cico cwbl o cic, wel, roi cwbl o cicau i ffwrdd, ond mae fe'n variable fel maen nhw'n dweud, ond falle dylen nhw wedi wneud fe mwy i just cymryd y sgobl yna, tico fe drosodd, a, wel, a ennill y gêm. A dyna be mae dreigau di fynd yn anodd yn flwyddyn y blynyddoedd sydd bod. So, ennill gemau agos, a dylen nhw wedi ennill y gêm na ti'n sôn. 17.3 maen nhw ar y o flaen, ond cicio cosp nath costi nhw. A wrth gwrs, maen nhw'n, fe gael oedd beth bod 19 o cicio cosp nath nhw roi i Garedin. Dwi'n credu allan i dweud 12 dwi'n meddwl ar y diwedd. Waw. Wel, mae hwnna'n gweud y cyfan o fe. Ydych chi'n methu rhoi 20 o gicio cosb i ffwrdd. Mae fe... Oedd e'n gêm rhwystredig i fi'n bersonol, oherwydd o'n i'n gwylio ar ôl siarad i Dai Flanagan yn ystod wythnos diwetha, oedd e'n sôn am trial wneud Ronnie Parade yn Fortress a pwysleisio pwysigrwydd y 4 allan o 5 cyntaf gytre, gallu cael pwyntiau, gallu ennill gemau, gallu cael bach o gysur a rheolaeth o flaen llaw, deall systemau, ond hefyd gallu cael buddugoliaethau, a nawr maen nhw tu ôl yn fy marn i. Hwna oedd buddugoliaeth dylen nhw wedi selio. Fi'n gwybod oedd Caredin â cwbl o chwaraewyr o rhyngwlad am nôl, wrth gwrs, fel sôn Ben Healy a chwaraewyr eraill yn ystod y car, Crosby a Gwara fyd. Ond, oedd yna fuddugoliaeth i freigiau. O'n i'n disgwyl i nhw ennill, a fi'n credu dylen nhw wedi ennill. Wel, siom fawr i nhw, a wedyn mae fe'n creu gêm eitha ddiddorol penwythnos yma rhwng Caerdydd a'r Dreigiau, ynddo fe? Oherwydd dwy dîm sydd dyled i ennill felly wrthnos diwetha, sydd wedi rhoi mantis mawr lawr y dran, a yn chwarae ei gilydd lawr yn Rodney Parades. Siwt ti'n gweld y gêm yna ar fynd? Cyn i symud ymlaen am gêm yna, fi jyst mae'n dweud mae Dreigiau, mae fe'n chance da fod y Dreigiau mynd i bydd i gwylch mewn cwbl o wythnosau. Oherwydd mae'r gwylch ddim yn ennill yn Rodney Parade. Mae'n fel long lost myth. Mae'n anodd iawn i gwylch ennill lawr yna. Fi ddim siŵr pam, ond fi'n credu mae Flanagan falle mynd i cael fuddugoliaeth rwle. A fel ti'n dweud, mae'n dwy tîm dyled nhw di ennill yn wythnos diwetha, nhw ddim. Ond mae'n mynd i fod yn gêm anodd. Mae Dreigiau ddim wedi bydd i Caerdydd am llawer o fynyddoedd nawr. Mae fe fel monkey ar cefn nhw ar y foment, oherwydd maen nhw jyst ddim gallu ennill. Mae fe wedi bod gemau glos iawn. Mae Domikowski wedi sgori yn y fynd ola i bydd i nhw flwyddyn diwetha. A felly mae cwbl o adegau, dy'r Dreigiau, maen nhw'n edrych nôl dy gemau yn erbyn Caerdydd, dylen nhw wedi ennill gêm yna. A fi'n credu mae'n mynd i fod yn gêm agos iawn hefyd. Fi ddim siŵr amdano am gan eto. Ond mae'n mynd i fod yn gêm gyffroes. Fi'n credu mae'n mynd i fod yn gêm dda i rygbi Cymru. Derby fod mae fe ar dydd Sul. Mae pobl yn dweud y lefel fod ar y dydd Sadwrn, ond mae ddim. Ond edrych ymlaen am y derby cynta'r tymor. Efo marn i fy rhy gynnar gyfer derby, dyna fy marn i. Byddwn ni'n licio gweld derby wythnos 4 neu falle wythnos 3, pryd chi wedi cael bach o ddealltwriaeth o sut mae tîm oedd yn chwarae, cael bach o teimlad mewn ar gyfer edrych ymlaen ar gyfer y gêm, ond mae fe penwythnos yma a ti wedi gweud ti ddim moyn gweud sut ti'n gweld y calendar i fynd. Nes i weid yn gynharach am wythnos, bod fi'n meddwl taw gêm gyfartal fydd e lawr yn Rodney Parades. Fi'n mynd i aros ar y ffens fyna a gweud taw gêm gyfartal sy'n mynd i fod. Mae brwydrau rili diddorol mynd i fod hefyd. Rhaid sôn am hwnna. Rhain flaen, wrth gwrs, mae hwnna wastad yn pwysig, a rhain flaen ydydd yn dda iawn ar y penwythnos. Y tri na ddechrau. Ti'n sôn am pethau eraill, y rheng ôl. Nath ni ddim sôn am Seb Davies, nath ei wario fel wythwr ar gyfer Caerdydd yn erbyn Benetton. Gwyn i weld os mae fe'n wario fyna
hefyd wrth gwrs ond chwaraewyr fel Alex Mann, Ellis Jenkins sy'n moyn cael mewn falle carfan Cymru yn y dyfodol. Maen nhw'n erbyn chwaraewyr fel Ollie Griffiths, Harrison Cedi sydd hefyd moyn bod yn y sefyllfa yna yn ogystal. A mae fe'n mynd i fod yn frwydr galed iawn iddyn nhw, a mae hwnna heb sôn am maswr y mewnwr sydd ar ddoi dîm, wrth gwrs, Dane Blacker i'r dreigiau erbyn Ellis Bevan, da'r chwaraewyr profiadol, fel Rodri Williams oddi ar y ffainc, tra bod Caerdydd felly ddim da'r profiad yna. Pa frwydr ti'n edrych ymlaen i'r fwyaf o ran y tîmoedd? Wel, ar ôl darllen rhywbeth prynawn yma, fi credu mae Kai Evans master gyda'r pen. So gobeithio mae Will Reid yn dod mewn fel deg, a fi credu mae'r scrap rhwng fe dy bu yn mynd i fod yn wych, fi'n meddwl. Dwy master sy'n jyst moyn chwarae, a beth bynnag sy'n mynd i digwydd, mae'n mynd i fod yn battle gyffroes iawn, a so hefyd, fi ddim yn siŵr os mae Rio 2 yn mynd i chwarae, fod fi ddim wedi cael llawer o funudau yn cwpan y byd, fi ddim quite siŵr eto, ond fi'n credu mae'n mynd i cael wythnos bant, mae fe yn erbyn Cabango mynd i fod yn battle week, ond fi ddim yn siŵr os mae 2 yn mynd i chwarae. Ond, mae sôn bod falle bod Dan Lydiat yn mynd i chwarae, so o hynny mae cyfle bod, beth ti'n meddwl, falle bod y Rio hefyd, ond gen i weld, ie. Sori, o'n i reit ar dras ti fyna, parhau. I jyst want dweud fod ni wedi sôn amdano Alex Mann cyn dechrau tymor, oedd yn captain i'r tîm Caerdydd, oedd wedi chwarae dda yn y penwythnos, so gobeithio mae mwy o profiad y fe nawr, a wedig gêm fawr yn erbyn y dreigiau, mae fy'n i deall llawer, a wedig os mae fe chwarae yn erbyn Lydiat. Ond ie, mae'n mynd i fod yn gêm gyffroes, mae llawer o safleoedd beth i'n meddwl hw. Mae'n mynd i fod yn edrych yn dda un erbyn un, ond yn wedig fel tîm oedd. Ie, un person falle bydd yn wyliadwrus. Wel, fi'n gweud hwn, mae rumours di bod wrth gwrs bod Lee Halfpenny falle yn mynd i'r dreigiau o sôn yn ystod yr haf. Sa'n siŵr os mae fe dal yn mynd i, ond mae fe newydd gyhoeddi i fod o mynd i ymddeol o'r rhan rhyngwladol. Yn gyntaf, byddai ti'n licio yn aros yng Nghymru o feddwl bod mae fe'n gweud bod e'n mynd i symud rhywle, a mae fe wedi arwyddo da clwb ond heb gyhoeddi fe. Byddai ti'n hoff o welen aros yng Nghymru? Ie, os mae fe'n ymuno da un o'r rhan bach eraill, mae fe'n fod profiad wych i'r chwaraewyr yna. Os mae dim bynt i ddod mas ein, ond just dweud mae fe'n ymuno da Caerdydd. For example, mae fe'n ymuno Caerdydd, a mae Wynnet yna, mae Jacob Beetham yna. Cor profiad maen nhw'n mynd i cael just ymarfer dy rhywun fel Lee Halfpenny, os mae fe'n ymuno dy reigiau. Mae Will Reid mynd i cael gobeithio mae Will Reid mynd i cael llawer o tipiau dy'r gêm cico. So, os mae fe'n ymuno un o'r rhan bach eraill, mae fe'n i fod yn profiad wych i'r chwaraewyr o gwmpas e. Falle mae fe ddim yn ei chwarae pob wythnos, rhaid ni wedi gweld yn blynyddoedd diwetha. Mae dal profiad wych dy fe i roi i'r chwaraewyr ifanc dy'r unrhyw rhan bach i fod yn onest, ond mae fe ddim yn ymuno Caerdydd, mae fe ddim yn rhywma, fi jyst neud e fel esiampl, so dim cymryd gair fi myna. Ond os mae fe'n ymuno un o'r rhan bach, mae'n mynd i fod yn profiad wych i chwaraewyr ifanc i ddatblygu. Ie, ond yn ffodus, bydd ni ddim yn weld y Gris Cymru, ar ôl y gêm yn erbyn y barbariad. I ddylanwad ar Gymru yn ystod yr degawd a fwy diwetha. Fi'n credu 2009 gathau gap gyntaf fi'n gywir i weid hwnna, felly cynt, actually. 2008. Felly, ie, diwedd 2008. Mae fe wedi bod yn chwaraewyr enfawr i Gymru yn diwedd, i ddechrau ar yr asgell a wedyn yn gefnwr. Ie, odi. Mae rai y digau mae fe wedi gwneud tac o'r falle pryd mae tîm gyferbyn yn falle mynd i cael chance o sgwri cais ni'n meddwl, fe mae wedi gwneud yna. A wedyn,
falle gêm cico fe, mae fe'n wych. O dan y peth uchel, ar rai o degau dros y flynyddoedd yw'r un o'r gwreion y byd, a yn ywedig fel cefnwr. Ond ie, mae profiad dy fe, mynd i cael dros 100 capiau, a fi credu dy fe a Liam Williams, mae Cymru wedi eitha settled dy'r safle cefnwr. A mae fe'n mynd i fod yn anodd iawn i rywun dod mewn a cael y Cris yna a dal perfformio at y lefelau ni gweld yn ywedig dy half penny dros y flynyddoedd. Ie, mae fe'n mynd i fod yn anodd iawn. Sôn am chwaraewr sydd wedi sgori dros 800 o bwyntiau i Gymru, 49 ar un taith llewod yn ystod 2020. Fi'n credu hwnna yw'r record. Nath o gymryd oddi wrth Neil Jenkins. Yn fy marn ni, yn ystod 2020, fe oedd chwaraewr gored byd. Fe gath chwaraewr y flwyddyn, chwaraewr y daith yn ni weid, yn y taith na'r llewod, a yn fy marn ni, fe oedd chwaraewr gored byd, y ffordd oedd yn gwrthymosod, a y ffordd oedd yn cico, oedd yn drych na phawb arall. Wrth gwrs, nath o colli bach o'i allu'n gwrthymosod wrth i'r yn hun, ond yn amddiffynol mae fe wastad wedi bod yn chwaraewr anhygoel ac yn rheoli'r cefn fel unig Colli'n. Pawb yn sôn am y pendulum, oedd e bron y Cymru am spel, fe oedd y pendulum ar ben ei hun, a fi'n chwaraewyr fel Aaron Smith yn sôn am ei allu i sicrhau bod y pel yn aros ar dir y chwarae yn ystod ei gyrfa dros Gymru. Mae fe'n mynd i fod yn siom i'w golli fe, ond pob lwc iddo yn ei gêm ola. Mae fe wedi cael, gobeithio mae fe gallu cael gêm lawn, cos fi'n gwybod mae fe wedi cael gyda anaf difrifol dros ben yn ei ganfed cap rhyngwladol yn erbyn yn Eidal cwbl o flynyddoedd yn ôl. So, pob lwc iddo fe oherwydd mae fe'n heiddi pob clod mae fe'n cael. O'n i'n mynd i sôn amdano i daclo fe, oherwydd mae pawb yn sôn am ei daclo fe, ond os oedd real yn byti bad tackle technique, dwi'n siŵr bydd y couple o tackles li half byd i oherwydd oedd e wastad yn rhoi ei gorff ar y llinell, ond falle nid ei pen yn y lle gywir, falle mae hwnna'n deg i weid. Ie, ond fod yn, wrth gwrs, mae fe'n peth fel trist i gweld rhywun ymddeol o'r gêm rhyngwladol. Just flico trwy trydan iddi, a ni'n gweld llawer o clipiau fe gyd mosod, un Caerdydd yn erbyn Toulon yn WRRAP, y ddyn dy'r llewod yn erbyn Australia, fel nath ti dweud. A mae fe fel, mae trydan di ymuno fel un, a just dweud diolch fawr i Liaf Penny, mae wedi bod yn rhyw gwych dros y flynyddau, a gweld rhoi o'r clipiau yna ar y cyfryngau, mae fe'n meddwl, mae wedi bod yn rhyw mor dda, yn wedig i Cymru dros y flynyddoedd diwetha. Pob lwc iddo fe, be bynnag fe mynd. Fi'n trio meddwl, mae hi wedi fynd dros gymaint o bwnciau mor belled. Ni heb sôn am Iesin pwy mae'r gweilch yn wario penwythnos yma, a wrth gwrs, cefnogwr y gweilch, bydd ti'n moyn gweud hwnny, fi'n siŵr. Mae'n fod yn gêm eitha cyffroes, fi'n meddwl, yn erbyn Zebra. Mae dwy tîm nawr ti'n moyn chwarae bach o rygbi. Mae newyddion da ti ddiwr o gweilch fod Nicky Smith yn mynd i chwarae'r penwythnos. Mae wedi gofyn os mae fe gallu ymuno nôl yn gynt i cymaru y chwaraewyr eraill sydd wedi bod yn cwpan y byd, a mae'n eitha fair, herwydd mae fe ddim wedi cael llawer o amser yn chwarae, ond mae'n mynd i helpu dy'r pac hefyd, ond fel nath i dweud yn gynharach, mae Zebra o'r uwch ben y gweilch yn y tabl. So, gall dweud fod y gweilch yn underdogs, ond na, mae'n mynd i fod yn gêm gyffroes. Wrth gwrs, mae Zebra yn mynd i dod 100% fel maen nhw yn gêm y cartre. Dyna'r problem tymor diwetha. Fi credu nhw'n brif dros ben yn gêm y cartre. Nhw ddim jyst gallu cael y score extra yna i mynd a ennill y gêm. A fi credu dy'r gêm oedd i gartre nhw falle amddiffyn bach mwy gwahanol, a oedd just cwpl o degau, falle os nhw'n gêm gartre, bod nhw wedi swyno i fyny. Ond fi credu tymor hyn, fi credu mynd i gweld tîm Zebra gwell oedd i gartre, falle mwy cysadleuol,
A fi'n credu mae ddim wedi fod yn hawdd i gwerth. Mae bwth di dweud yn yr wythnos maen nhw'n tîm dda, a o'n nhw bron di bydd i Ulster ar y penthnos, a ni'n meddwl, hwff, mae nhw'n gêm gwych i dal lan de. Ond ie, mae Simone Gessi dyn nhw, mae'n fe'n chwaraewyr dda, mae fe wedi cael cwpl o caped dy'r eildal, a mae fe'n tîm ifanc, ond mae fe'n tîm gyffroes hefyd, a gobeithio Touchwood, mae'r gwerth wedi cael y buddigoliaeth cynta allan o'r 4 ranbarth yn y tymor. Ie, oherwydd nhw sy'n, wel, y penwthnos yma, nhw yw'r tîm cynta yn y URC WRRAP. Wrth gwrs, penwthnos yn dechrau da bore Sadwrn, Cymru mas yn Zela Newydd, yn chwarae Zela Newydd yn y WXV, cyn y gwelch yn chwarae Zebra Gytre am 1 o'r gloch. Wedyn, 3 o'r gloch mae Scarlett yn teithio i Stormers ar y dysaran o fel wnaethon ni sôn, y gêm na di-sil dreigiau gytre i Cydydd hanner awr wedi 2 o'r gloch yw hwnna. Diolch yn fawr i Estyn. Ni wedi gweud, wel, Estyn wedi gweud bod ni'n mynd i cael fuddugoliaeth y penwythnos yma. Wel, gobeithio. Ti'n mynd i weid ni'n mynd i gael e? Ie. Wel, mae'n rhaid i gael, wel, fi wedi gweud falle ddim, ond... You've teed it up nawr, ond y ti moyn gêm gyfartal, ond fi credu mynd i'n cael 2 fuddugoliaeth. Mae'r gwelch, mae fod yn anodd, herwydd mae siwr gymaint o zib wedi datblygu, ond dylen nhw ennill. Ti'n o? Mae fe ddim wedi fod yn hawdd, ond mae fe ddim wedi fod fel 60 pwynt yn nhw fel llawer o fynyddoedd yn ôl, ond mae fe wedi fod, gobeithio mae wedi fod yn fuddugoliaeth. A, go on hen, dreigiau bydd i Caerdydd, just. Wow. Fi'n credu mae'r cwrs na maen nhw wedi cael, fi'n credu maen nhw wedi torri fe, a bydd 2 Flanagan yn fwy hapus penwythnos yma. Fe yw handle ti ar drydar Iestyn, so fe chi gweud i bawb i negesu ti os mae dreigiau yn colli. Iestyn yn dysgol Thomas Tŵan. Fi wedi cael llawer, wel, mae'n pretty geirion yn anghywir, ond fi mwy na hapus i cael negeseuon os bobl os fi'n anghywir. Mae fe'n just bach o sport yn gwneud cwpl o amcans dy'r gemau. Ie, wel, fi'n mynd i weid bod gwelch mynd i ennill fyd, oherwydd fi'n credu dylef o'r gormod yn nhw, yn ymwedig yn y pac na, dylef y rhy grin, ni wedi gweld y rallu sydd â chwaraewyr fel Tipperick, fel Harry Deeves ac yn y blaen. Un peth arall, ni heb sôn amdano, a gobeithio bod e'n iawn, Will Griffiths, fi mor flin amdano fe. Cos nath e golli rhan fwy o flwyddyn diwetha dan, a fi'n credu Benglin oedd blwyddyn diwetha fe, ACL fi'n credu, a nawr mae wedi cael anaf difrifol yn erbyn Connacht, gwellian fi anfoi, because mae fe'n chwarae talento go dda, a gobeithio mae'n gallu cael spel heb anafiadau, cos mae'n siom trwmedig iawn. Ie, ni wedi ysgrifennu fel players to watch thing ar y blog, a ni wedi cael Alex Mann, good start. Ni wedi cael Eddie James, fod mynd wedi chwarae eto, a wedyn fi credu ni wedi cael Dom Morris dy'r gwelch, a wedyn ni wedi cael Will Griff hefyd, a mae fe'n siom herwydd, mae allu dy fe, mae fe'n chwaraewyr rydw dda, mae fe'n chwarae clo a 6, a mae fe'n mor drist i gweld anaf i dechrau tymor yn wedig, mae ddim wedi chwarae llawer dros y flwyddyn diwetha. Ie, a ti'n chwaraewr, bydde, wel, fy marn i, bydde Gatlin hoff iawn ohono. Mae Gatlin wedi sôn amdano hard 6, rough 6, fan nhw'n gweud. Mae fe, a Will Griffiths, mae fe'n gallu gwneud hwnna a helpu mas yn y luniau fyd. So, siom mawr i'r gweilch ac i Gymru, fi'n credu bore mas am spel. Diolch yn fawr i Estyn, fi'n credu ni wedi sôn am bron popeth, os ni wedi methu rhywbeth rhywun iawn am hynny. Ond diolch yn fawr iawn am ymuno dy fi. Trio cofio pob lle mae hwn yn gallu cael ei gwrando arno. Fi'n credu Spotify, YouTube yn y dyfodol, y cyfryngau cymdeithasol dilyn ni fyna fyd. Wythnos nesaf, gobeithio bod ni'n gallu cael rhyw fath o guest mlaen. Ni wedi bod yn trial wneud hynny ar gyfer ambell i wythnos. Wel, mae Iestyn wedi gweud ni'n mynd i cael
buddugoliaeth os oes yma. So, na i adael dy hwnna. Diolch yn fawr iawn.